Halo. Halo. Pat posisi jinoe, Adoe? Lôn Jakarta. Di Jakarta. Padub trép ka Jakarta nyan? Lôn 2 thon. 2 thon. Pakon Adoe kawéh agama laén, Adoe, meutuwah? Ya, banyak sih. Kon peue alasan? Ayo, ayo, nyang mungken bantu lôn. Ka, meusti meunoe, ya, keu lagèe lôn bi cuntoh bunoe, meusti lagèe tanyoe tabloe breueh saboh umpang, ka. Tabuka breueh nyang kana neubatèe dang lhèe neuk, nyang lhèe neuk neubatèe jeuet tapayoe, tacok neubatèe lhèe neuk, tacok breueh nyang le tatagon. Kadang-kadang watèe ka lakèe bantu bak ureueng geutanyoe, ureueng Islam awai, ha geutem bantu, kadang-kadang lagèe bunoe hana ngon bantu atau kriek gobnyan, bèk tapeusangkot keu agama. Nyang item bantu lôn, hon. Cuma awak nyan lagèe, berarti lôn ka ikut mantong awak nyan. Cuma awak nyan nyang perhatian keu lôn. Bèk meunan, Adoe, meutuwah hai, sayang mak, sayang ayah. Awak nyan ibantu, Adoe, meutuwah, iteupeue agama geutanyoe, iseurang, cara ikot nyan ibantu. Ulôn, wajéb ulôn nyang ka keunan, tetap han. Ma jinoe sajan soe tinggai Jakarta na? Sajan gak na. Saya awak Kristen. Ai, meunyoe keu toke lôn, meunyoe keu peurumoh keu Kristen, meunyoe lakoe keu Islam. Kiban nyan? Angku, meunyoe lakoe keu Islam, meunyoe peurumoh Kristen. Lakoe keu Islam, peurumoh Kristen? Ha. Kiban cara udép nyang dua keunan? Oh. Pat sidroe ka duek inan mantong kan, hana ka balek agama kan? Kiban? Hana ka balek agama kan, ka duek inan mantong kan keureuja kan? Balek. Ya Allah, ya Rahman, Tuhan. Keupeue ka balek? Keu nyang lakoe keu nyang mantong ureueng Muslim tu? Hai, ya, banyak cit. Karena awak inong gobnyan ureueng kaya. Maka jih hana geuteubiet. Lakoe gobnyan? Peurumoh gobnyan ureueng kaya. Maka jih geutem lakoe gobnyan. Lakoe gobnyan Islam mantong? Lakoe gobnyan Islam mantong. Oh, ka paloe watèe. Peue Cina, ya? Ai, keturunan Cina, tapi Islam nyang lakoe geuh. Kon nyang inong geuh Cina? Nyang inong Cina. Lakoe geuh Cina cit ka tamong Islam? Lakoe geuh memang kiban. Ai, nyoe keu wajah, wajah ureueng Cina, tapi gobnyan lahé keu bak ureueng Cina, bak ureueng Islam. Nyan ka eu adoe meutuwah. Meulakoe gobnyan mantong-mantong lam agama geutanyoe. Keupeue ka tamong agama sinong nyan? Ni awak nyan nyang item bantu lôn. Bèk lé, di salon na Jakarta, hana empat bu, hana empat teumpat ék, hana péng. Awak nyan nyang bantu lôn. Kon watèe bantu droe peue maka ka pinah agama, meunyoe bantu ka, meunyoe kafé bantu, cok ju hana peue-peue, nyang bèk agama bèk balek-balek. Cuma ada barang Islam ka hana awak bantu tu. Nah, wahai keu bukti jih ka droe tinggai sajan lakoe ureueng Cina nyan, ikot Islam cit. Enggak ada pula. Cit, baik. Hana Islam bantu lôn. Nah, dak ilôn kutem bantu, ilôn kutem bantu droe. Kawa bak thot. Ha, watèe ka lheueh lagèe nyoe baru mandum ureueng peugah kutem bantu, kutem bantu. Sigohlom mungkin meusti droe tan. Karena ilôn hana teuhubong ngon droe, kiban cara kubantu. Meunyoe pih lôn bak kuala mantong, lalu kulakèe nombor ilôn peugah hana teuhubong. Nyan nomor lôn ban jaweueb ureueng laén. Hana kubagi lôn, hana peureulèe bagi nombor ilôn, peureulèe ngon droe keuh mantong. Kujroh harapan lôn keu nyan dong. Amak mantong na? Mak. Oh, na tapi hana kutupat. Nombor droe keuh mantong nyoe, nombor droe bak Facebook lôn teumé. Keujeuet lôn WA. Kok jai ka ibagi-bagi nombor droe keu awak nyan. Kon lôn bagi, lôn bak Facebook lôn teumé. Hai, rata grup kai peutamong lôn. Nyang keu mak ngon ayah na geuteupeue? Ngon ayah hana. Mak ngon ayah, huh, hana geuteupeue lôn nyan. Nyang keu, meunyoe ayah ngon mak lôn hana geuteupeue. Ha, ka sayang, meunyoe geuteupeue lé mak ngon ayah, ka sayang teuh klik. Tapi meunyoe aneuk hana geuteupeue. Woe, woe, dong tuah, woe, woe. Islam rahmat lil alamin. Bèk pike keu ureueng hana bantu. Islam hana, karena ka hana meurumpok ureueng bantu lah. Jadi bèk meunan cara Islam. Bèk bai bantu lé kafé, nyoe ka langsung mengalih kepada kafé, bèk meunan. Rak maté di na meunyoe soe peureumeun tan. Karena kadang-kadang hana soe peurumoh, bèk pike meunan dong meutuah. Tanyoe udép lam rantau cit meunan, kadang-kadang ka hana soe peurumoh. Udép lam rantau beda ngon udép di Aceh tanyoe. Adak beugaséh-gaséh that, insya Allah nyang Aceh na ureueng bantu. Ka teuwoe meutuah keunoe, ngat lôn uroe bak ngon rakan lôn Jakarta. Ha? Lôn lakèe meu'ah bri, that lôn han kutem balik keunan, dan lôn han jeuet kubalik lé. Kiban? Lôn han kutem balik u Aceh dan lôn han jeuet kubalik lé agama droe. Ya Allah, adoe meutuah, ka pike-pike lé adoe meutuah hai. Lôn sempat disogok lé awak Islam, ibitan lôn beukutem balik, tapi lôn han kutem. Ilôn kon kusogok, ilôn kon kusogok. Ai demi jeuet péng mantong 50 juta, han kutem tamong. Apalagi nyang tangan kosong nyan, leubeh lom han kutem. Jeuet péng 50 juta, kah meukatem mengucapkan dua kalimat syahadat, kah jeuet péng 50 juta jinoe cash. Lôn peugah ju, lôn meukarat, lôn brat nyoe untuk mengucapkan kata-kata nyan. Ha, padub trép ka adoe meutuah gata lam agama Kristen? 4 buleuen. Hah? Barô 4 buleuen. Ya Allah, ya Rahman, ka trép bagoe. Pakon nyoe barô viral teuma? Nyoe barô peugöt status dulu, awai hana peugöt. Oh, man. Peue pat gampông nyan na? Gampông Keudè Lubok. Keudè Lubok, Jalan Meunasah Panton nah. Jalan Meunasah Panton, Cabang Buluh Dalam deh. Man. Meunasah Panton, Tanjung Teungai, Teupin Bayeue, Teupin Gajah, Tanjung Dalam, Keudè Lubok. Mat inan droe keu soe nyoe? Nan lôn nyang gampông Sipon. Sipon, nan asli Ipon Saiful. Asli nan leungkap lôn Samsul Bahari, nyang keujeuet gampông Sipon. Man jinoe ka balek nan? Hana, ilôn nyan na mantong nan droe ku. Jadi seulama 4 buleuen nyan ka kajak bak gereja? Ka lheueh. Padub goe jak gereja? Sering. Kadang sigoe minggu dua goe, kadang sigoe minggu sigoe. Mana lah adoe meutuah nyan watèe kajak gereja peue na perasaan keuh? Watèe kajak gereja keunoe? Watèe kajak bak gereja peue na perasaan lam até keuh? Hana sapeue pih. Yakin sagai. Aduh. Berarti jinoe droe ka mudik ngon ureueng Cina nyan? Kumudik ya, meugantung bak awaknyan lah. Awaknyan padub na ibi péng keudroe sabe, igaji, ikeureuja peue ibi péng meunan? Lôn sambil keureuja, nanti ibi péng leubeh. Ya, gaji normal 50, nanti jeuet 100, gaji 150. Adoe meutuah, mi lagèe nyang ka keureuja, mi duek na gara-gara péng ibantu droe ka aleh agama, bèk silap leubeh bak nyan, hai adoe meutuah ibi gaji teuh. Pat ibi Teungku, ka hék dah keureuja di Aceh nyan. Ah, ci, ci, adoe meutuah ci seumiké-seumiké, sayang keu mak, sayang keu ayah, sayang keu tuboh droe teuh singoh. Droe ka na yakin keu na ka beuet jameun ka teu'oh, selain agama Islam, agama kafé, tanyoe mi maté han seulamat iman teuh. Peue hana yakin keu lé keu agama tanyoe? Lôn hana yakin keu lé. Adak dasar teuh hana yakin, karena hana soe bantu. Karena hana bantu teuh. Kiban dah peugah? Karena peue? Ci peugah alasan peue karena hana yakin sehingga ka balek agama? Pokoknya menurut hana yakin keu lé lagi. Bèk alasan karena hana bantu, mi hana bantu ramé adoe peugah ureueng hana. Bèk lé tapeugah cit ka lé, tapi tanyoe di Aceh mantong pemerintahan mantong duek hana bantu tanyoe. Tapi bèk gara-gara hana soe bantu. Adak tamudép lam agama gob pun sama cit singoh. Agama laén mangat bantu. Ka hana péng, hana teumpat di, ibi mandum. Nyang keu ibantu keu na keumauan adoe meutuah, ngai cari droe keu lam agama gob. Kon ibantu karena keu peue laén nyan adoe meutuah. Kalau daripada duek keunoe, daripada meuninggai inoe hana peue. Lagèe contoh ka tsunami, dub na ureueng bantuan kafé trok u Aceh. Kon hana, bèk nyang ibantu, ibantu cit tacok, tapi kon na bèk tabalek agama gara-gara ibantu. Nyang meunan mantong. Ilôn, ibarat, pokoknya ilôn meunoe dong, sifeuet lôn, nyang A lôn tetap berdiri pada A, lôn hana tam berubah ke B. Dia nyang sifeuet lôn. Ya, aduh. Hom harapan baru keu meunan adoe meutuah nyoe namboi na bak lôn. Meunyoe memang singoh meurasa keu ka cit ka seumiké-seumiké lé di meutuhai. Kadang tu Allah geubuka pintoe hidayah lôn keudroe, apa? Heeh. Mudah-mudahan harapan lôn droe beukeumbali lam agama nyang beutôi. Insya Allah Taala. Meunan. Jeuet lah meunan adoe. Lanjut.